Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, ketemu lagi nih, saudara, di channel kami, channel Bambu Larangan. Nah, saudara, di video kali ini ya, channel Bambu Larangan ya, saya dan beserta anak saya yaitu Lala. Nah, jadi di video kali ini kami akan belajar ya, belajar bagaimana cara mengaplikan jurus ya, jurus. Nah, jadi bagaimana cara saya dan Lala ini memainkan dari mulai ambilan jurus ya. Ini mah kita belajar nih, saudara ya. Saya lagi menuntun anak saya nih ya, anak saya. Jadi menuntun dalam pelajaran-pelajaran ambil-ambilan ya, ambil-ambilan dari mulai pukulannya, mulai tangkisannya. Nah, jadi arahnya kemana pukulan, ditangkisnya kemana. Nah, jadi maksudnya begitu, saudara. Nah, jadi saudara, di dalam pelajaran ini ya, di dalam pelajaran bagaimana cara dia mukul atau ngilangin tangkisan dan pukulan tersebut, bagaimana caranya anak saya ini, si Jahra ini, mengambil atau menangkis pukulan tersebut. Nah, jadi di sini saya lagi nuntun anak saya ini ya. Jadi saudara ya, apabila di dalam video kami ada kekurangan ataupun kesalahan dalam mempelajari silat Betawi ini, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nah, jadi saudara, langsung aja nih ya, ikuti terus channel Bambu Larangan. Pokoknya jangan kemana-mana dari channel Bambu Larangan ya. Minta doanya nih, kita minta doanya, jadi biar supaya anak saya ini bisa mempelajarinya gitu. Jadi biar nggak punah ini gitu, biar nggak punah dalam melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia gitu, saudara. Oke, saudara. Nah, jadi saudara, sebelum kami mempelajari cara mengambilannya, pengambilan jurusnya, ya. Nah, jadi alangkah baiknya ya, jadi Lala ini kita suruh jalan dulu ya, suruh jalan jurusnya ya, dari 1 sampai berapa gitu lah ya. Ya, ya Neng ya, jalanin Neng. Baca bismillah Neng, baca bismillah. Sekarang susun, susun. Sekarang ya disusun sosok. Nah, sosok bawah. Alhamdulillah wa syukurillah nih saudara. Ya, tadi ya Lala udah menjalankan jurus tersebut dari 1 sampai 5. Nah, jadi sekarang bagaimana cara Lala ini ya dalam mukulnya, tangkisannya. Nah, bagaimana cara Lala ini mempelajarinya tersebut? Nah, jadi saudara, kami mohon doanya nih agar pembelajaran kami ya bisa berjalan dengan mulus. Nah, jadi kalau bukan kita, siapa lagi, saudara? Begitu. Jadi anak saya ini masih kecil begini, masih kecil nih ya. Jadi biar supaya dia itu gimana ya, bisa ngebela dirinya sendiri apabila kena musibah. Tapi ya jangan jangan deh ya, amit-amit lah ya. Jadi kalau bukan kita, siapa lagi, saudara? Gitu. Jadi biar melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia gitu, khususnya ya di Betawi, silat Betawi begitu. Oke, saudara, bagi yang belum subscribe channel Bambu Larangan, tolong di subscribe dulu channel Bambu Larangan. Oke, langsung nih cara mengambilannya ya. Jadi bagaimana cara jarak mukulnya ya, tangkisannya, menghindari tangkisannya, bagaimana caranya dia. Nah, oke, langsung aja ini, Mas, saudara. Jadi saudara, kita mulainya mainnya duduk aja dah. Iya, main duduk aja nih. Ya, jadi saudara, ya bagaimana caranya menghindari pukulan, ya menghindari ngeles, ya tangkisan. Nah, jadi ya kami minta doanya nih biar supaya dalam pembelajaran kami ya bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin. Amin. Saya pukul nih ya anak saya. Ya, ini umurnya 10 tahun, saudara. Ya, 10 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Kemana nih? Tuh. Wait. Nah, hits. Nah, ini neng, kalau udah begini, ini pasti ayah tepak nih, cot, set, bah, tuh, bah, bet. Nah, mana nih kalau begini mana? Sosot neng, sosot. Nah, sah. Nah, het, bah, nah, het, bah, set. Het. Yes. Guys, cakep. Nah, jadi kan tadi ya kayaknya rada lumayan nih, rada ngerti dikit-dikit nih, ya saudara. Nah, jadi tadi saudara, tadi saya mukul nih, ya. Nah, bagaimana kalau si Lala ini yang mukul ke saya nih? Bagaimana cara dia mukul dan cara dia menangkis pukulan atau menghindari pukulan tersebut? Nah, sekarang giliran Lala nih, ya. Leng, tes, he, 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 ha, dia, he, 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 tes, tes. Waduh, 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 waduh. Alhamdulillah wa syukurillah nih saudara nih, ya. Jadi meskipun ngacak ya, udah bisa nih, ya udah bisa cara dia menangkis, ya cara dia menghindari pukulan tersebut, ya alhamdulillah ini mah, ya jadi alhamdulillah berkat doanya saudara-saudara juga ya, saya mempelajari jurus tersebut ya dikit-dikit ya, alhamdulillah masih bisa gitu. Jadi berkat doanya saudara-saudara ya kan, maupun guru-guru besar di mana saja Anda berada ya, alhamdulillah dalam mempelajari silat ini ya, jadi anak kami tuh ya bisa walaupun menghindari sedikit-sedikit cara dia mukul atau cara dia menangkis itu udah alhamdulillah udah masuk bisa juga lah ya. Nah, kita tes sekali lagi saudara, kita tes. Nah, Saudara, ya. Neneng, sekarang pas ayah pukul, Neng tepak ya. Tepak. Nah. Tepak. Nah, cakep. Lagi, tepak lagi. Lagi. Jadi Neng begini, Neng. Pakai jangan begini, begini. Ini aja ya. Ayo. Nah, waduh, tepakannya ada tenaganya, Saudara. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi, Neng. Wah, cakep. Yang kiri sekarang. Het. Gus. Lagi. Lagi. Cakep. Lagi. Pukul. Het. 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 Cakep. Sosot. Het. Het. Sosot. Sosot. Het. Sosot. Oke, cakep. Alhamdulillah, syukurillah. Ya, Saudara. Ya. Jadi, Saudara, jangan lupa like, comment, and subscribe ke channel Bambu Larang. Kalau perlu share, ya. Dalam mempelajari silat Betawi ini, ya khusus Cimande Cingkrik, ya anak kami yang umur 10 tahun yaitu Lala, ya. Jadi berkat doanya para saudara, ya alhamdulillah wa syukurillah ya channel Bambu Larangan berjalan dengan ya sampai sekarang ini ya alhamdulillah masih berkat doanya saudara-saudara ya. Subscribe channel Bambu Larangan juga udah 3000 gitu. Jadi, Saudara, ya semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Ya, mohon maaf apabila di dalam video kami ada kesalahan ataupun kekurangan, baik itu yang disengaja ataupun yang tidak disengaja. Kami beserta keluarga besar minta maaf yang sebesar-besarnya kepada saudara-saudara maupun guru-guru besar di mana saja Anda berada. Kami minta maaf. Oke, Saudara, mungkin dalam pembelajaran ini cukup sampai di sini. Sampai ketemu lagi di video kami selanjutnya. Usikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.